إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou prezant nou exkiz pou sa kelke minit de retar la, ser frer, ser, e nou vinn avek nou size, sirtou lor le dernie pwin ki nou ti arete, kan nou pe dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, ser frer, ser, "اللحد لنا والشق لغيرنا." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "اللحد." Ki vedir اللحد? اللحد, se pa enn mo ki nou explik li direkteman par enn sel signifikasion, me se enn mo ki li demann enn explikasion. اللحد, ser frer, ser, se enn plas kan ou finn fouy li, me selman, ofon, kan ou arive, ou bizin pran direksion qibla. Sa اللحد. اللحد, se kwa? Se enn kiksoz kan ou fouy li, enn fwa ki ou ariv lor so profander, ou bizin pran direksion qibla avek li. Si nou konpran le mo, reget sa foto ki avek nou la. Sa foto ki avek nou la, ofet, nou trouv enn tiwar andan. Li vre, nou bien trouve. Vedir kan enn dimoun debout lor la, kan li get anfas, li trouv later. Si li bouz enn tigit dan so gos, a se moman la ki li trouv ena enn fant, ena enn trou. Se sa ki apel اللحد. اللحد, ser frer, ser, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir "اللحد لنا", li pe refer a bann plas ki ena disab kan antere. Ki ena disab kan antere, kifer nou pa anter kouma nou, nou trouve, kouma nou, nou abitie. Me nou, kan nou gete, nou met dimoun la sir lekote. Nou met dimoun la sir lekote, answit, dan sa ti lespas anba la, nou ranpli li avek brik, avek ros. Kan fini ranpli li avek brik, dimoun la sorti, li al zet later, zet disab la dan sa trou la. Kouma li ete, nou fouy enn trou devan nou. Fini ariv dan so profonder, akote ar li net fer, kouma dir, enn tiwar. Donk, kan nou anter dimoun la, nou pa poz li kot nou antere, me nou met li dan sa tiwar la. Enn fwa ki nou met li dan tiwar la, nou met bann brik avek li, nou blok sa ti lespas la. Ena enn lekor ladan. Si ena enn zanfan, nou net poz zanfan la akote ar li. Nou net met brik la, ser frer, ser, sorti, rezet disab la omilie. Sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ve dir, "اللحد لنا والشق لغيرنا", apart pou nou, vedir apart pou nou, li pe refer a bann pei arab. Vedir bann ki pena disab, pou ena later kot zot. De la ki nou servi lemo شق, sa ki nou, nou abitie trouve, kan nou antere, nou met plans, nou met nat, e nou zet later. Nou met plans, nou met nat, e nou zet later. Sa se de fason, ser frer, ser, ki nou anter enn dimoun dan din Islam. Nou kontigne kouma nou ti dir ladernie fwa, bann etap de kabar oubien barzakh. Kan nou pe dir bann etap, sa ki nou bizin konpran se kwa? Se kabar la, se sa plas kot nou finn met dimoun la, answit li finn toutswit, otomatik sa, li transfere, li al dan lemond de barzakh, ki, ser frer, ser, kouma nou finn dir, nou pou bizin kontant nou zis avek sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou. De la, ena fitnatul qabr, ena kalite de bann kabar, ek ena faver ou pinision ki ena dan kabar. Nou finn tande, fitnatul qabr, fitnatul qabr, se kwa, ser frer, ser? Kouma nou ti dir li, fitna ena plizier signifikasion, me isi, li refer a enn tes. E kan pe dir tes, an dot mo, se sa trwa kestion ki nou gagn ena. Fer diferans ant fitna kabar e pinision kabar. Fitna kabar, se sa trwa kestion la. Pinision kabar, ser frer, ser, sa se bann lot etap ki pou vinn avek nou, inshallah. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma raporte par Othman radiyallahu anhu, li dir, kan li finn anter enn mayet, li ti pe debout kot li e li ti pe dir, "Ud'u li akhikum", demann Allah pardon pou zot frer e demann Allah pou fer li tini ferm kan li pe et kestione. Lafermte kot sa li vini, ser frer, ser, li vinn o moman de sa trwa kestion la. O moman de sa trwa kestion la, bazan lor sa hadith la, nou trouve ki dimoun la ankor lamem. Trwa kestion li koumans gagne. Dimoun la ankor lamem, kouma ou koumans zet later, so trwa kestion fini koumanse. Se pou sa ki pou nou resi konpran li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wa laqad uhiya ilayya annakum tuftanuna fil quburi mithla aw qariban min fitnatid Dajjal." Mo finn gagn wahi ki pou fer exame avek zot dan kabar, parey oubien preske parey kouma fitna Dajjal. Wa nou ti dir, la li mo devwar pou mwa al kone fitna Dajjal se kwa. Enn fwa ki mo'nn konn fitna Dajjal, ki kalite li enn etap bien difisil, ki pa ti ena enn profet ki'nn vinn lor later, exsepte ki li finn dir so pep, demann Allah subhanahu wa ta'ala proteksion kont fitna Dajjal. De la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, ser frer, ser, ki sa trwa kestion ki nou gagne la, sa tes la, sa moman la, li kouma dir enn dimoun pe pas dan etap de fitna Dajjal. E parey koumsa mem, sa ki nou ti pran la dernie fwa, se hadith Aisha radiyallahu anha, kot li dir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, sertennman to oumma an antie pou gagn sa trwa kestion la. Vedir pou pas dan sa tes la, vedir pou pas par sa fitna la, par sa etap la. Ya Rasoulallah, mo enn madam mo feb. De la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah." Allah subhanahu wa ta'ala ki tini sa dimoun la ferm pou li reponn enn, ser frer, ser, sa bann kestion ki li pou gagne la, ou avan sa, kan li pe mor, pou li lir shahada. Or donk, enn dimoun, ser frer, ser, li pa bizin get so lintelizans, li vinn lor so iman. Si lor later li finn viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, et sir, so trwa kestion kan pou vini, se Allah subhanahu wa ta'ala ki pou tini li ferm. E dernie sa ki nou ti pran, se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma li finn amene kan fer enn momin asize dan so kabr. Ofet, se lor sa pwin la ki nou ti amenn sa hadith la, ki fer, parski si kouma antere, mo dibout an plas, apre 10 minit, mo dir redekouver. Letan redekouver, ser frer, ser, mo trouv li ankor alonze, mo. Mo trouv li ankor alonze, me et sir ki li'nn asize. Li'nn asize, be kot sa, mo trouv li ankor pe dormi, mwa. Li'nn asize dan lemond de barzakh e li pe et kestione, e se laba ki tou pase. Donk, ser frer, ser, ki fer nou ti terminn par sa hadith la, pou nou eklersi li enn fwa pou tout ankor. Se ki kabar, se laplas ki nou poz nou lekor. Sa dimoun ki'nn mor la. Answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam koz avek nou konsernan kabar, afin ki nou resi trouv devan nou plas ki nou ti met li. Me sinon, tou kiksoz ki dir konsernan kabar, ki li swa faver, ki li swa pinision, ki li swa sere, ki li swa elarzi de so kabar, ser frer, ser, tou pas dan lemond de barzakh. Pou azordi, ser frer, ser, nou koumanse de hadith Aisha radiyallahu anha, kot li dir, دخل علي الرسول صلى الله عليه وسلم وعندي امرأة من اليهود وهي تقول: هل شعرت أنكم تفتنون في القبور؟ فارتاع الرسول صلى الله عليه وسلم وقال: إنما تفتن اليهود. فلبث ليالي ثم قال الرسول صلى الله عليه وسلم: هل شعرت أنه أوحي إلي أنكم تفتنون في القبور؟ فسمعت الرسول صلى الله عليه وسلم بعد يستعيذ من عذاب القبر. Lemo ki atir nou dan gramer arab, ser frer, ser, se lemo ba'du. Kifer? Parski pou enn ki pas dan langaz arab, li pou kone ki nou pa dir ba'du, me nou dir ba'da, qabla. Me dan sa hadith la, li finn dir ba'du. Ba'du, kifer, ser frer, ser, nou servi lemo ba'd pou apre. Qabla, avan. Me kan nou dir qablu, vedir li bien pre. Li avan mem li. Me selman sitan li pre, li ti kapav fini tous ar li. La nou servi lemo qablu. Parey koumsa mem, ba'da vedir apre. Me nou servi lemo ba'du, vedir toutswit, zis apre sa. Toutswit, zis apre sa. Parski si nou dir apre Esha, li kapav, pa egzazere, li kapav 9 er. Me kouma dir apre Esha, vedir si nou servi lemo ba'du, Kouma imam fer salam toutswit. Kouma imam fer salam toutswit, se pou sa dan hadith la finn servi lemo ba'du. Ki li pe dir nou? Rasoul, raporte par Aisha radiyallahu anha, li dir, enn fwa le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam finn vinn kot mwa, pandan ki ti ena enn madam parmi bann Zwif ki ti kot mwa. E li dir mwa, eski to kone ki pou fer lexame avek zot dan kabar? Li pe dir sa avek Aisha radiyallahu anha. Kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn tann li dir sa, Leprofet finn gagn per e li finn dir li, se avek zot bann Zwif ki pou fer lexame. Se avek zot bann Zwif, bann non-mizilman, ki pou fer lexame. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn reponn li, ser frer, ser, li dir, nou finn pas sertenn lanwit, e answit le mesaze d'Allah finn dir mwa, vedir mwa la se Aisha radiyallahu anha, li dir, eski to kone ki mo finn gagn wahi ki pou fer lexame avek zot dan so kabar? An dot mo, avan sa madam la koze, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala pa ti ankor fer li kone ki nou pou gagn kestion dan nou kabar. Pa ti ankor dir li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li gagn wahi pandan 23 an. Donk, pa ti ankor ariv sa moman pou fer li konn sa. Me sa madam Zwif la, kouma li konn sa li? Li konn sa dan Tawrat. Li konn sa dan Tawrat. Or, donk, apartir de la, ser frer, ser, nou al konpran ki sa trwa kestion la, pa zis oumma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki gagn sa. Sa trwa kestion la pran depi premie ki mor dan lepok Adam alayhi salam, li pe vini aster. Sakenn lor so profet dan so lepok, sakenn lor so din ki li ti pe swiv, ziska finn ariv oumma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Se pou sa ki sa madam la, li deza okouran de sa etap la. Or donk, de la, get ki li dir, apartir sa, apartir ki kiksoz, apartir ki li finn gagn wahi, li dir, mo finn antann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam sers proteksion kont pinision kabar. Ou imazinn ou, ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam et sir, zame li pou kone ki apel pinision kabar. Me selman zis li'nn tann ki so oumma pou pas ladan. Kom lexanp pou nou, nou konpran, limem li koumans fer laksion. Malgre ki li, li pa pou gagn laksion la. Malgre ki sa pa pou vinn lor li. Me pou montre nou a ki pwin se enn realite ki pe atann nou. Ser frer, ser, hadith la ki dir ba'du. Ba'du ki vedir apre. Me ki kalite apre? Toutswit apre. Vedir kouma li fini konn gagn sa wahi la, depi sa zour la, ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn fer enn namaz. Enn namaz. Exsepte, dayer hadith la vinn avek nou, exsepte avan li fer salam, li'nn demann Allah subhanahu wa ta'ala proteksion kont fitna kabar, kont pinision kabar. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, kan finn met enn esklav dan so kabar e so bann konpagnon finn vir ledo, setadir zot pe ale, e ki li ankor pe antann leson de zot soulie. Vedir enn dimoun kan li dan kabar, ser frer, ser, bann dernie kiksoz ki li tande lor later se kwa? Se sa dimoun ki'nn vinn anter li la kan zot pe ale. Samem dernie son, sa dernie dimoun ki ti kot so kabar la, kouma li fer 40em pa, apartir de sa moman la, sa dimoun la aret tann tou sa ki pase lor later. Li'nn aret trouve, wi, li'nn aret trouve. Li'nn aret trouv kwa? Li'nn aret trouv kiksoz ki lor later. Kan? Se lemoman ki sa lavwal la finn anleve, li'nn koumans trouv linvizib, anz, li'nn trouv malek al-mot, et cetera. Sa dimoun la ankor pe koze, enn fwa ki so rouh sorti, so lekor tousel koze, kan pe sarye so janaza pe amene. Tande, tande, ser frer, ser, dernie fwa ki li tande lor kiksoz ki ena lor later, se sa dernie dimoun ki debout kot nou kabar la. Kan li pe ale, kouma li fer so 40em pa, ser frer, ser, sa dimoun dan kabar la aret tann tou kiksoz ki pase lor later. Donk, de la, li kler, nou pena pou poz kestion, be eski li kontign tande, eski, non. Li ankor pe tann tou sa ki'nn vini pe ale la, li pe tande la, li. Imazinn ou, kan nou pe dir li la, li la se kisannla? Se mwa la. Li la se nou la. Vedir kan mo dan kabar, inn anvlop mwa dan mo kafann, inn met mo plans, inn met mo nat, inn zet later. Ser frer, ser, mo pe tann zis son, bann la pe ale. Mo pe tann sa bann pa la. Dan sa moman la, kouma dernie la, li fer 40em, ser frer, ser, mo koupe konpletman. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kontigne, li dir, de anz vinn kot li, zot fer li asize. Met li asize avan. Met li asize e zot demann li, ki to ti pe dir konsernan sa personn la? Vedir konsernan Leprofet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Si li enn krwayan, li pou reponn, mo temwagne ki li esklav d'Allah e so mesaze, alor pou dir li, get to plas, vedir dife lanfer, Allah finn donn twa an esanz de sa plas la, dan Jannat, li pou trouv lede. Sa hadith la, ser frer, ser, se parmi bann hadith, nou dir bien, parmi bann hadith ki montre nou ki bann dimoun pou gagn kestion dan zot kabar. E sa, alhamdulillah, nou deza kone lor sa trwa kestion la. Nou pran enn sel ladan. Me sa ki ena vinn avek nou, se kwa? Enn, lor litann, le son de zot soulie. Deziem kiksoz ki nou pran depi sa hadith la, dan kabar, ser frer, ser, montre tou dimoun ki existe, zot plas dan Jannah, zot plas dan lanfer. Tou. Kone sak dimoun lor later, kan finn kre Jannah, Allah inn kre enn plas pou li ladan. Sak dimoun. Sak dimoun, ser frer, ser, kan inn kre lanfer, Allah inn gard so plas ladan. Se dimoun la, aster lor later, li, li gete ki aksion li pou fer, ki direksion li pou pran. De la, mo al konpran ki sa bay la, kantite bon li kapav fer, sa pa pou dir mo sans rant dan Jannah, parski mwa, mo ena mo sans, mwa. Parey koumsa mem, sa lot bay la, kantite pese li fer, pa pou ogmant mo sans rant dan Jannah. Parski so pese pou li, mo bonn aksion pou mwa. Kone, parski azordi, nou gagn trankilite lor pese lezot. Azordi, nou gagn trankilite lor erer lezot. Ayo, li fer sa. Kan li fer sa, to pe krwar to pe gagn Jannah, twa? Pa ve dir nanye sa. Kan li fer sa, li, li pe gagn so pese pou li. Ant li ek Allah, se. Parey koumsa mem, kan mo pe dir, be sa mo garson, sa mo papa, sa mo frer. Pena, pa ve dir nanye sa. Twa, to aksion, ena to plas dan Jannat pou twa, ena to plas dan lanfer. Pou sakenn parmi nou, ser frer, ser, pena personn pou pran plas so kamarad. Pena personn ki pou pran plas so kamarad. Or donk, pena personn pe ser plas ki pou so prosin, eski li pou gagn Jannat oubien lanfer. Se pou sa ki sa hadith la, ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, e li pou trouv lede. Ki de? Swa li ti pou dan Jannat, swa li pou dan lanfer, montre li toulede. Montre li toulede. Nou kontigne, ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wa ammal munafiq wal kafir." Kanta enn munafik e enn kafir, pou demann li ki to dir konsernan sa personn la. Vedir Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e li pou reponn, "Mo pa kone, mo ti pe dir seki bann dimoun ti pe dir." Vedir mo zis tande. Kone, bann la dir mwa mo profet, sa dir mwa bizin swiv li. Ok, mo swiv li, me selman mo ti pe swiv li zis dan Ramadan. Mo ti pe swiv li zis kan ena mayat kot mwa. Me mo travay, pa neseser mo swiv li. Kan mo travay haram, pa fer nanye. Mo swiv li dan Ramadan, me selman andeor Ramadan, mo labiyman, mo pa ti pe swiv li selman. Mo pa ti pe swiv li. Mo papa imam, mo papa fer kozou, mo papa fer khoutba. Me mwa so madam, mwa so tifi, mo pa ti pe swiv saki Leprofet dir. Ok, get mo repons ki vini alor. Ni to ti finn konn e ni to finn swiv seki to kone. Get repons la kouma vini. Ni to finn kone e ni to finn swiv saki to kone. To ti kone pou bizin swiv li selman. Me to pa'nn swiv li. Answit pou bat li enn kout marto an fer e li pou kriye enn kalite kriye ki tou kreatir de so zalantour pou tande, exsepte bann zinn ek bann insan. Ser frer, ser, pran li bien enn fason. Ofet, lafin hadith la, pa pran li aster la. Apre ki nou pou pran li. Lafin hadith la, pa pran li aster la. Parski la, nou fini rant dan pinision la. Pinision pa aster la, sa. La, sa ki avek nou, se kwa? Se sa konversasion ki deroule la. An dot mo, anz inn koz ar li, wi, non? Wi. Li'nn reponn, wi, non? Wi. Pou li'nn reponn, li bizin tande, wi, non? Ki tande li pe tande aster? Li pe tann dan lemond barzakh. Li pe tann dan lemond barzakh. Mo pe koze la, mo kot so kabar, mo koze, li pe tande? Li pe tande. Me selman kan bann la koz ar li dan lemond barzakh, eski li tande? Wi, li tande. Eski li trouve? Wi, li trouve. Donk, kan enn kikenn demann nou, eski enn dimoun ki'nn mor tande? Kestion la vag. Ou bizin presize. Li tann kwa? Eski li tann lor later, sa non. Eski li tann dan lemond ki li ete? Wi, ser frer, li bizin tande, sinon kouma li ti pou reponn sa anz la la? Eski li trouve? Wi, li trouve. Ki li trouve selman? Li trouv dan lemond barzakh, parski li pa'nn trouv anz la. E dayer, nou pou trouv ankor bann aksion ki vinn avek nou, ki montre nou, ena dimoun vinn avek li dan so kabar, li trouve, li dimande, "Twa, kisannla?" Vedir li trouve, wi, non? Li tande, wi, non? Li koze, wi, non, me selman dan ki lemond so koze, so tande, so trouve? Dan lemond barzakh, e non pa sa lemond ki nou ete aster la la. Li tande, ser frer, ser, me selman li tann laba. Se pou sa ki li reponn. Se pou sa ki li reponn de sa ki anz la finn demann li. Nou kontigne, ser frer, ser, kouma nou ti dir, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fini dir avek so madam Aisha radiyallahu anha, wi, zot pou et kestione, nou pou gagn kestion, sa oumma la pou gagn kestion, li dir, apartir de la, enn personn parmi zot fini tashahhud, ki li sers proteksion avek Allah kont kat kiksoz. De la ki Leprofet dir sa hadith la. Personn parmi zot ki zot terminn namaz avan li fer salam, pa fer salam osi lontan, pa demann Allah proteksion kont kat kiksoz. Enn, fitna kabar. Deziem, pinision kabar. Trwaziem, fitna lavi ek lamor. Katriem, fitna Dajjal. Wi, ena ankor ki vinn lor pinision kabar, pinision lanfer, me selman, ser frer, ser, le pwin isi, se kwa? Wallah, mo pe sers proteksion kont pinision de Jahannam, kont pinision kabar, kont fitna de lavi, de lamor, e kont le move fitna de Dajjal. Avan fitna, sorry, avan pinision kabar, li vinn fitna kabar. Ser frer, ser, kikenn kapav poz kestion, me kouma mo sers proteksion kont fitna kabar ki nou tou bizin gagn li? Nou tou bizin gagn kestion la. Me koman se fait-il, mo bizin sers proteksion avek li? Sers proteksion avek Allah kont enn kiksoz, pa neseser li pa fer kiksoz la vinn avek mwa. Pa neseser. Li fer kiksoz la vinn avek ou, me selman li pa fer ou ditou. Get Allah subhanahu wa ta'ala so prinsip. Sers proteksion avek Allah konsernan enn kiksoz, ser frer, ser, pa vedir kiksoz la pa vinn avek ou ditou. Pa li sa. Vedir li pa fer ou okenn ditou. Vedir li pa zwe kont ou, li pa vinn enn lemal pou ou. Nou pran lexanp, Mousa alayhis salam. So mama kone bizin protez so zanfan kont Faraon, parski si Faraon gagn sa zanfan la, ki li fer? Me get Allah kouma protez Mousa alayhis salam, ki li fer? Li fer li grandi divan Faraon mem. Get Allah so proteksion kouma ete li. Si ti donn nou Mousa, ki nou fer? Nou sove, nou al pli lwin ki ena nou. Me get Allah so proteksion li. Allah so proteksion pou protez twa Mousa, me grandi divan li mem alor. Sa proteksion Allah. Kan nou get Ibrahim alayhis salam, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala protez li kont sa dife ki bann la inn alime la. Ki ti ena kouma li ale, li pa fer enn anz de trap li, fer li tom lot kote. Non. Allah fer li rantre. Me selman ki arive, dife la fer li ditou. Sa ki apel proteksion Allah. Proteksion Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, se pa kiksoz la bizin pa atenn mwa ditou. Non, li vini li, li pase. Letan gete, be, mwa di nanye. Sa kan enn dimoun pe sers proteksion kont pinision, kont fitna kabar, se ki sa dimoun la pe demande, "O Allah, pou gagn li, mo pou gagn li trwa kestion la mwa. Me selman proteksion la se kwa? Fer mwa resi reponn li alor. Fer mwa resi reponn li." Depi sa zour la, ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, pa kit okenn namaz, exsepte avan ki nou fer salam, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala proteksion kont fitna kabar, pinision kabar, pinision lanfer, ek fitna lavi lamor, fitna Dajjal. Ser frer, ser, sifatul qubur. Enn kabar kouma li ete? Ki ena koumsa ladan? Kouma nou ti dir, ofet, si ou gete, si mo pran, mo aste enn lo later, enn later ki pe morsele, mo pou al gete kot sa. Pourtan, mo'nn get li lor plan la avek kourtie la la. Mo pou al gete kot sa. Aster mo bizin ale, be akote mwa la, kisannla ki'nn pran? Akote lot kote, kisannla ki'nn pran? Mo gagn drwa? Mo gagn drwa, ki fer? Parski mo kas la. Me selman kouma nou ti dir li, ser frer, ser, et sir ki nou pou viv pli boukou letan dan nou kabar ki lor later. Pena sorti de la. Nou pou viv pli boukou letan dan nou kabar ki nou viv li lor later. Be kisannla, ki plas, ki lor later, mo trouv mwa pli bizin aprann kouma li ete? Later ki mo'nn aste, ki demin mo kapav, pa neseser resi aranz lakaz. Si mo'nn resi aranze, pa neseser to resi al reste. Si to resi al reste, pa neseser to gagn trankilite. Si to resi al reste, pa neseser to fer bel letan ladan. Kapav apre 2, 3 zan, to fini kit li aster. Apre 2, 3 zan, to fini kit li. Tandi kan pe dir twa konsernan to kabar, to pou bizin res ladan ziska qiyama selman. To pou bizin res ladan ziska qiyama. Lakel ki pli merit pou kone, ser frer? Nou koumanse par nou dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ma ra'aytu manzaran qat illa wal qabru afdahu min." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, mo pa finn trouv enn vid, vedir enn kiksoz ki fer per, exsepte ki kapav pli efreyan ki tou. Mo pa'nn trouv enn kiksoz, exsepte ki kapav li pli efreyan ki tou. Kone ki'nn ariv mwa la? Sa ki'nn ariv mwa, ser frer, ser, de la mo pe al konpran mo lizie ki problem ena. Parski mwa, touletan kan mo'nn koz kabar, mo'nn trouv li sa plas, li blin. Be ya Rasoulullah, ki to pe per ladan la? Ki to pe per ladan? Pa pe trouv nanye mwa. Sa lakoz mo'nn get li avek ley ni. Mo pa'nn get li avek mo iman, mo lafwa, mo krwayans. Si mo ti get li avek mo lafwa, mo krwayans, ser frer, ser, se pa sa plas la ki mo trouve la. Mo trouv tou sa bann hadith ki koz dan barzakh la. Sa ki mo trouv devan mwa. Ser frer, ser, nou redir, si Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir mwa, mo pa'nn trouv enn plas pli efreyan, exsepte ki kabar pli efreyan ki zot tou. Ya Rasoulullah, me kan mo get enn kabar la, mo trouv li vid mwa, ki ou pe per ladan? Pa sa plas la ki li pe per la, li. Kan li gete, ser frer, ser, li pa get avek sa lizie la, li. Me li get avek sa ki apel lemond de barzakh, ki li finn dekrir nou, ki sa vinn form parti dan nou krwayans. Vedir kan mo get li mwa, se mo iman ki koz avek mwa la. Parey kouma sa dimoun la, ser frer. Letan li vinn dan Allahu Akbar, Subhanakallahumma wa bihamdika wa tabarak ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha illa Allah. Alhamdulillah rabbil alamin. Letan ou pe gete, li pe fer namaz, ale. Wi. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Li ale. Me selman, imazinn ou, mo pas kot enn dimoun, mo trouv li pe fer wazou, pe tranble. So figir vinn zonn. Letan mo tous li, mo dir li, ki'nn ariv ou? Li dir, nanye. Dir, be kifer to figir vinn zonn? Kone ki li dir? Li dir, to kone devan kisannla mo pe al debout la? Se Ali radiyallahu anhu. Kan li fer wazou, li fer sa ek enn traka. Kifer? Parski li pou al debout devan kisannla? Devan Allah, ser. Li pou al debout devan Allah. Eski dan sa moman la, mo resi rant dan sa mood la, dan sa lapo la, mwa? Kan mo pe debout devan, dan namaz la, wallah, be mwa pa pe trouv nanye apar twa ki devan mwa la. Mwa pa trouv nanye pli inportan ki twa la. Wallah, vreman, kan mo pe dir Allahu Akbar, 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 to enn pli gran la. Mo problem, mo traka, mo difikilte, tipti. Tou pli gran, mo'nn kit tou dan to lame, mo pou zis koz ar twa aster. Eski mo resi resanti sa, ser frer? Kifer? Parski kan mo get namaz, mo get li antan ki enn aksion, mo vini, mo fer, mo ale. Me selman kan mo get namaz avek mo iman, mo pou al konpran se lemoman ki Allah pe permet mwa pou debout devan li, debout devan li, debout devan li, debout devan li, parski vreman ena enn zour kot mo pou debout devan li, ser frer. Pe antrenn mwa pou debout isi, parski vreman ena enn zour ki mo pou debout, ki mo pou debout devan li. Mo pa resi trouv sa, ser frer. Sa ki mo bizin met dan mwa. Gramatin, kan mo'nn leve fajar, mo pe vini dan nwar. Dir momem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Bashiril mashsha'in", donn labonn nouvel. Kisannla? Bann ki pe marse. Kot sa? Fi zulami, dan nwarte. Ki pou donn zot labonn nouvel? Bin nouri tammati yawmil qiyama. Zour qiyama, zot gagn enn limier ki pa pou tengn ditou. Donn zot sa nouvel la. Vedir sak pa ki mo pe fer gramatin fajar dan sa nwar la, ser frer, ser, ki sa iman la ki pe dir mwa, kontign marse twa, parski lalimier la pa aster ki to pou trouve sa. Lalimier la pa aster ki to pou trouve. Li ale koumsa, ser frer. Li ale dan sa fason la. Donk, kan nou get li, nou pa get li avek nou lizie, nou pa tann li ek nou zorey, me nou tann li par nou iman, pou fer lizie la konpran. Sa ki to pe trouve la, pa sa ki devan twa la. Ser frer, ser, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kouma Ali radiyallahu anhu amenn ver nou dan lager Khandak, pou li explik nou enn parmi bann kalite, sa ki kan mo pe gete, mo pa pe trouve la. Li dir, "Lamma kana yawmul ahzab, qala Rasul sallallahu alayhi wa sallam, mala'a Allahu quburahum wa buyutahum nara, kama habasu wa shughuluna anis salatil wusta hatta ghabatish shams." Zour lager Ahzab, le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam ti dir ki Allah ranpli bannla zot kabar ek zot lakaz avek dife, kar zot finn retenir nou e finn preokip nou de as-salatul wusta, vedir namaz asar, ziska ki soley finn kouse. Ser frer, ser, sa parol la inn vinn depi selwi ki inn vini rahmatan lil alamin, pitie pou tout limanite. Lager Ahzab, bannla lot kote inn fini fouy transe. Inn fini fouy transe. Me selman, pou zot desann dan transe, remont lot kote, zot pa pou kapav. Zot pe fer koumadir zot pou atake la zot. Donk, isi, bann krwayan, bann mizilman, bann sahaba ek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ki bizin fer? Bizin res lor gard la. Bann la kone zot, hein, pa pou kapav pase la. Me selman zot pe rod atake swadizan kan ti vini. Kifer zot pe fer sa? Par expre zot pe fer sa, se pou Leprofet rat namaz asar. Zis pou Leprofet rat namaz asar. Get enn kafer kouma li atake sa. Li pa gagn ou par aksion, li gagn ou par enn lot kiksoz, par preokipasion. Li pa resi fer ou fer aksion la, non, li fer ou preokip ou avek enn lot kiksoz. Me rat namaz la selman. Me rat namaz la selman. Azordi, lexanp la lwin pou mo pran li lor mwa. Lexanp la lwin pou mo pran li lor mwa. Ser frer, ser, mo aksepte retard namaz lakoz foutbol. Mo aksepte retard namaz lakoz maryaz dan fami. Mo aksepte retard maryaz, sorry, retard namaz lakoz konbien kiksoz mondenn. Letan mo gete ki mo dir, me pou fer taler, me selman mo pe rann mwa kont. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, selwi ki vini pitie pou limanite, li pe donn malediksion. Sa profet la pa donn malediksion pou nanye. Sa profet la pa donn malediksion pou nanye. Parski limem li dir, enn selwi ki donn malediksion, enn selwi ki donn malediksion, zour qiyama mo pa pou intersed pou li sa. Enn ki kontan donn malediksion. Tou kiksoz ki pase, sa ti pou li pas anpenn bis sa. Sa ti, tou sa koze koumsa li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, sa kalite dimoun la mo pa pou intersed pou li zour qiyama. Ya Rasoulallah, be isi to pe donn zot malediksion. Kifer? Parski sa ki zot fer mwa la pli grav alor. Ki inn fer, ser frer, ser, inn preokip li, inn fer li rat namaz asar. Inn fer li rat namaz asar. Azordi, letan mo get mo zanfan, so leson, fer mwa rat konbien asar? Fer mwa rat konbien asar? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir ki Allah ranpli zot kabar ek zot lakaz avek dife. Or donk, ser frer, ser, parmi bann karakteristik ki ena dan kabar, se kwa? Ena dife ladan. Ena dife ladan. Nou pa pe koz dife lanfer. Dife lanfer, se enn lot kiksoz. Me dan kabar, ser frer, ser, kouma nou dir, sa plas ki mo'nn trouv zis later la, et sir, ena dife ladan osi. Se pou sa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn demann Allah subhanahu wa ta'ala pou ranpli zot kabar avek dife. Si pa ti ena li dan kabar, pa ti pou fer sa dua la. Ti pou dir, "Oh Allah, be ser zot kabar." Non, si li'nn demann dife, et sir, ena dife dan kabar. Deziem, ser frer, ser, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Inna hadhihi al-qubura mumtali'atun ala ahliha zulma, wa inna Allah azza wa jalla yunawwiruha bi salati alayha." Sertennman, sa bann kabar la ranpli avek lobskirite lor zot bann abitan. An dot mo, kabar ki ete, ser frer, ser, li res nwar sa. Kabar res nwar. E Allah met nour, met lalimier ladan par mo swalat, mo dua lor zot. Kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam fer dua pou sa dimoun la, lerla ki li gagn lalimier. Enn kikenn kapav dir, "Be Leprofet finn kit nou aster, kouma nou pou gagn so dua?" Ser frer, ser, se kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ninport ki plas ki to ete, to anvway lape e benediksion lor mwa, Allah subhanahu wa ta'ala pou anvway 10 lor twa." Pa neseser kan li pe al oumra, kan li pe al hajj, li al dir li, "To pe ale, fer salam mo Profet, hein?" Be si li pa resi ale, kisannla fer salam Leprofet pou twa? Ki kan tandi ki so bann sahaba finn dir li, "Ya Rasoulallah, to vivan azordi, to avek nou, nou pe kapav fer twa salam, be demin kan to ale?" Li dir li, "Sertennman Allah subhanahu wa ta'ala finn met bann anz zis kan mo dir, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallaita wa kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidum Majid." Zis mo dir sa, enn anz pran sa, ale, al dir, "Ya Rasoulallah, enn tel de to oumma inn anvway lape benediksion lor twa." Ki mo bizin plis ki sa, ser? Azordi, letan gete, tou sort kalite parol inn sot dan mo labous. Tou sort kalite parol inn sot dan mo labous. Me eski mo'nn gagn letan lir daroud? Oubien, abe, lir daroud, pa sa bann la ki lir. Ah, to tro konpran li, aster. Non, se sa ki arive. Kan enn kikenn mal servi kouto, mo zet tou kouto ki ena dan mo lakaz. Ser frer, ser, se enn parmi bann sign ki montre ki enn dimoun vreman li kontan Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan li pe debout dan lake, pou li pey ninport kwa, kan li pe kondire li tousel, kan li pe kwi, kan li pe netwaye, Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala. Eski difisil, ser frer? Me get so rezilta ki ete sa. Ki valer sa aksion la ena? pou so rezilta, li vinn enn de bann mwayin ki gagn lalimier dan Kaaba. Me sa ki avek nou, se kwa, ser frer, ser? Et sir ki Kaaba li nwar. Nwarte. Se nou pou gete aster konbien lalimier nou met ladan. Nou trouv dife ek nou trouv so nwarte. Nou kontign, ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Inna sadaqata la tutfi'u an ahliha hurrul qubur." Sertennman, sadaqa, li etenn saler ki ena dan kabar lor so bann abitan. Se pou sa ki sadaqa, ser frer, ser, se enn parmi bann aksion ki nou profit enn dimoun dan so kabar. Enn parmi bann aksion. Kifer, si arive, qaddar Allah, Allah ki konn lemonn ghaib, si dimoun la arive laba, si li pe gagn pinision, enn de bann mwayin, se nou donn sadaqa pou li. Enn de bann mwayin, donn sadaqa pou li, ser frer, ser, nou fer enn parantez. Enn parantez kifer, parski souvan mo abitie dir, be, kouma mo profit sa dimoun ki'nn mor la? Et sir, enn de bann fason ki ou profit li, sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Ek deziem, et sir ki bann aksion ki kan li vivan, nou ti kapav fer pou li, donk kan li mor, nou kapav fer. Get prinsip la kouma li ete. Si dan so vivan, mo kapav fer sa pou li, kan li mor osi, mo kapav fer sa pou li. Si dan so vivan, mo pa kapav fer sa pou li, kan li mor, mo pa kapav fer. Enn lexanp, li vivan, mo kapav fer namaz pou li? Mo pa kapav fer namaz pou li. Donk, si li mor, eski mo kapav fer namaz pou li? Li vivan, selman, qaddar Allah, li lor lili, li pa kapav bouze. Mo kapav fer oumra, hajj pou li? Donk, demin li mor, mo kapav fer, wi, non? Li vivan, mo zanfan sa, mo anvi donn sadaqa pou li. Mo papa sa, mo anvi donn sadaqa. Li vivan, mo kapav fer sa pou li? Wi. Donk, kan li mor, mo kapav fer sa pou li, wi, non? Mo papa vivan, mo kapav lir Koran pou li? Non. Donk, demin, eski mo... Trouve kouma li sinp? Koumsa li ete dan li. Si dan so vivan, mo kapav fer aksion la pou li, demin li mor, ou kapav fer aksion la pou li. Enn ladan, ser frer, ser, se sadaqa. Enn ladan se sadaqa, me selman sadaqa, li dimini kwa? Li dimini saler ki ena dan kabar. Sa se laprev ki kabar li so. Kabar li so, ser frer. Donk, si mo resi konpran sa la, ya Rasoulallah, be, dan bann pei kouma Norvez, kouma Iceland, be zot kabar si so, lakoz mo pa'nn konpran alor? Lakoz mo pa'nn konpran ki mo pe poz sa kestion la. Ser frer, ser, demin ou kapav enn kabar lor ekwater, zis pou zis. Me si ti enn krwayan ki ena iman sa, Allah fer sa kabar la vinn pre. Allah subhanahu wa ta'ala fer sa kabar la vinn pre. Sa Allah. Parski se pa latmosfer later ki pou determinn mo kabar. Se laksion ki mo'nn fer, sa ki pou determinn mo kabar. Nou kontign, ser frer, ser. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parmi bann karakteristik ki li montre nou konsernan kabar, se kan li dir, "Idha mata ahadukum fa innahu yu'radu alayhi maq'aduhu bil ghadati wal ashi, fa in kana min ahlil jannah fa min ahlil jannah, wa in kana min ahlin nar fa min ahlin nar, fa yuqal, hadha maq'aduk hatta yab'athaka Allahu yawmal qiyamah." Kan kikenn parmi zot mor, sak matin e swar, Allah prezant li so destinasion. Si li pou enn bann abitan Jannah, pou montre li so plas dan Jannah. Si li enn abitan lanfer, pou montre li so plas dan lanfer e pou dir li, sa se to plas ziska ki Allah relev twa zour Qiyama. Donk, nou bann fami ki mor la, toulezour ki pe ariv zot la, pe montre zot zot plas swa dan Jannah, swa dan lanfer. Toulezour, san exsepsion, hadith ki trouv dan Sahih Bukhari. Konn karakteristik sa plas la, ser frer. Toulezour, tou sa dimoun ki mor la, pe montre zot. Ser frer, ser, kan nou pran li aster, nou pran li dan de fason. Enn, enn tromatism, lot kote, se enn ru'ba, enn lanvi ki devir dan dimoun la pou li ariv zour Qiyama. Vedir sa dimoun ki toulezour pe trouv so plas dan lanfer la. Ki so halat alor? Ki so halat? Toulezour, pe dir li, kot to plas pou arive aster. Res align koumsa li. Res align koumsa li. Lekontrer. Imazinn toulezour dir li, me get to plas kot pou ete. De la ki mo al konpran, kifer, ser frer, ser, ena dimoun pou dir, "O Allah, fer zour Qiyama vinn vit." Parski li trouv so plas dan Jannah aster. Li pe anvi rantre. Se pou sa ki ena dimoun pou dir, "O Allah, pa fer zour Qiyama arive." Kifer? Parski li fini trouve ki destinasion li pe ale. Me parmi bann karakteristik ki kabar ena, ser frer, ser, se so bann abitan pe fini trouv ki direksion zot pou ale kan pou ariv zour Qiyama, swa direksion lanfer, swa direksion Jannah. Ser frer, ser, enn kestion vini. Li pa avek nou la, me indirekteman li pa avek nou. Be, inn fini montre li so plas dan Jannah. Comment se fait-il, Zour Qiyama, Allah subhanahu wa ta'ala dir, sak etap nou pou tousel, dimoun la pou ena traka, li pou transpire, me mo kone mo pe al dan Jannah, ki traka mo gagne? Parski dan kabar toulezour pou al montre mwa mo plas. Kiksoz ki nou bizin pa bliye, ser frer, ser, se sak etap ki nou fer dan axirat, konsernan zour Qiyama, nou bliye sa ki nou fini pase alaryer. Sak etap. Nou redir li. Dimoun la, toulezour, li trouv so plas dan Jannah. Kan li leve zour Qiyama, be ki traka mo gagne, mo abitan Jannah, mwa. Kouma to kone? Be toulezour, li montre mwa mo plas laba. Be kifer nou lev avek traka? Kifer ena dimoun, li koumans transpire? Kan pe amenn so balans, li per. Be pa li montre twa to plas dan Jannah? Kifer, ser frer, ser? Parski li kom swi. Sak etap ki vini pou Qiyama, dimoun la bliye ki fek pas ar li alaryer. Exanp, fini montre li toulezour so plas dan axirat kot pou ete. Letan li leve depi so kabar, zour Qiyama, li bliye ki'nn montre li sa. Parski kifer? Sa divan la plis traka. Li marse, li al debout devan Allah. Li rann repons, li trouv so balans bonn aksion pez pli lour. Si pez pli lour, ki pou ete? Enn abitan Jannah, wi, non? Be kifer to bizin gagn traka kot to pou gagn to liv dan lame drwat oubien dan lame gos? Parski kouma li bouze pou li al pran so liv, li bliye ki so balans inn pez lour. Li ale mem koumsa. Letan ariv devan Sirat, parski li pas Sirat, Jannah lot kote. Be, dan kabar inn montre twa to plas dan Jannah, inn pez to bann aksion, inn trouv to bonn aksion pli lour, to'nn gagn to liv dan lame drwat, vedir li pou pas Sirat avek fasilite, wi, non? Malgre sa kifer li gagn traka? Parski li'nn bliye ki li'nn gagn so liv dan so lame drwat. Li ale koumsa, ser frer. Dir, be kouma li bliye? Kouma li bliye? Get lor later. Pa bliye zame ki sak kiksoz ki ena dan axirat, Allah inn fer nou gagn enn lexanp dan dunya. Letan mo ti konpoz siziem, ki kalite presion ti ena lor mwa? Ki kalite aprann mo aprann? Me selman letan mo rant Form 5, ki'nn ariv mo siziem, mo'nn bliye li, wi, non? Li nepli ena traka. Mo traka ki ete la, Form 5. Letan dan 2 an mo konpoz HSC, mo'nn bliye Form 5 la, wi, non? Mo bliye Form 5 la. Pourtan, mo ti pas lanwit laba, me mo trouv li pena valer, sannla pli inportan. Letan mo al fer mo BSc, mo bliye mo Form 5, mo bliye mo HSC, be lor dunya nou pa pe trouv li. Lor dunya nou pe viv li, ser frer. Parey kouma, imazinn nou si sa dunya, axirat kouma li pou ete. Plis ankor nou pou bliye lepase, wi, non? Ser frer, ser, et sir, nou pou bliye lepase. Se pou sa ki, kan ariv sak etap, traka la revinn plis ki sa ki li ti ete avan. Nou kontigne, ser frer, ser, parmi bann kiksoz ki nou bizin kone konsernan kabar, se enn de bann hadith ki amenn nou a reflesir. Pa ve dir ki bann lezot la pa amenn nou a reflesir. Me selman get avek kisannla Leprofet pe koze. Li dir, "لولا ألا تدافنوا لدعوت الله أن يريكم عذاب القبر. فقال هم البشر، وهل للقبر عذاب؟ فقال إنهم ليعذبون تسمعه البهائم." Li dir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, law, nou deza koze lor law. Law se kwa? Se enn si ki zame pou arive. Se enn si ki zame pou arive sa. Zame ti pou arive. "لو أنزلنا هذا القرآن على جبل", si Allah ti fer sa Koran la desann lor montagn, et sir zame Allah ti pou desann Koran lor montagn. Me selman enn si ki amenn nou a reflesir. Si mo pa ti per ki zot aret anter zot bann mor, mo ti pou demann Allah dwa fer zot trouve ki pase dan kabar. Or sa ki Leprofet pe koze la, li pe koz avek bann sahaba. Kan li pe koze la, Abu Bakr ti ankor vivan, wi, non? Omar radiyallahu anhu ti ankor vivan, wi, non? Osman, sa bann sahaba la ti ankor vivan, wi, non? Li pe dir avek zot an premie la, si mo pa ti per zot, sa bann kalite dimoun la la, avek zot iman, si mo pa ti per zot aret anter zot bann mor, mo ti pou demann Allah dwa pou fer zot trouve ki pase dan kabar. Ser frer, ser, be ki pase koumsa alor? Si bann sahaba ti pou prefer pa anter nou bann mor, pa kit nou fami dan enn plas parey. Esey konpran kan pe dir nou kabar, ser frer, ser, se pa ale kite retourne sa. Enn lot plas mem sa. Li enn lot plas ki vreman, sa ki rant ladan pou lapremier fwa, li viv li aster. Li viv li. Sahabiya demande, "Ya Rasulallah, be ena pinision dan kabar?" Zot gagn enn pinision ki tou zanimo tande. Tou zanimo ki ena, tou pe tande, ser. Ki pase koumsa alor? Ki pase koumsa? Ki zis ar trouve Bann sahaba pa ti pou anter zot fami. Nou vini de lepok, de lepok, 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 nou vinn aster la, dan enn sosiete parey, ser frer, ser, mo zanfan mor, mo al kit li sa plas la, la. Mo al kit li. Mo mama, papa devan mwa, mo kone zot ena febles, zot ena mankman. Eski mo pran zot, mo al kit zot laba la? Mo kone kabar, parski Allah inn fer mwa trouve kabar ki ete. Mo al kit zot? Ser frer, ser, mo pa ti pou fer sa. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li koumans dir Allah, si mo pa ti ena priyer la dan mwa, mo ti pou demann Allah de fer zot trouve ki ena dan kabar. Ser frer, ser, linn trouve li, wi, non? Linn trouve li. Li kone ki li pe dir. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, linn trouve ki pase dan kabar. Se pou sa ki li pe permet li dir sa kalite koze la. Se pou sa ki li pe amenn nou a reflesir. Se pou sa ki kouma ni hadith li finn, kouma nou dir, rapel nou avek frayer. Kone sa plas la, li pa parey kouma bann lezot plas. Dernie kiksoz ki avek nou pou azordi, ser frer, ser, se enn de bann kestion ki, kone, tan ki nou elwagne avek lepok Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, pran li bien, ser frer, ser, konesans diminie sa. Konesans diminie. Tan ki nou elwagne avek lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa konesans ki ti ena dan so lepok la, letan li desann, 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 pou vinn dan nou lepok, kantite vinn avek nou, 100% sa ki ti ena laba, inposib. Inposib, ser frer. Li pe diminie de zour an zour. Letan li diminie, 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 li fer triyang anba lao. Letan li pe vinn dan mo lepok 2017, alantour mo gagn bann enn tigit pli malin ki Leprofet. Alantour, mo gagn enn tigit bann pli malin ki Leprofet. Ya Rasoulallah, mo koumans met to kestion, to bann parol an kestion aster. Ya Rasoulallah, be kouma to kapav dir sa? Bon, mo enn tigit pli malin la. Lakoz sa ki ena, letan ou dimann li koumsa, dan Koran ena enn soura apel soura Jathia. Pardon? Enn nom soura, ha? Ki ran? Li pa kone la. Li pa kone dan Koran ena enn soura ki apel soura Al-Jathia. Me selman li pou dir ou, dan Koran pena pinision kabar. Subhanallah. Enn soura to pa pe konn so nom, aster to pou pinision kabar, Allah pa'nn fini sel to leker. Allah pa'nn fini sel to leker, lakoz sa to pa pe trouv li. Si enn nom soura ki ekrir, to pa trouv li, to pa mem kone, kouma sa ve dir to pou resi lien ant ayat ki Allah pe dir twa? Kouma to pou fer sa? Se pou sa kan bann la vinn avek sa savan la, dir li koumsa, be Allah, to pe dir, Allah finn dir tou kiksoz dan Koran. Explik nou kouma Allah finn dir, kouma kwi dipin dan Koran. Bon, lexanp la, vreman, li koumsa, pa lakoz mwa ki mo servi dipin la, hein. Vreman. Savan la ale. Apre li retourne, li dir pou fer dipin, bizin sa, bizin sa, bizin sa. Bann la gete, dir, be kouma to konn sa? Li dir dan Koran. Li dir zot dan Koran kot ena sa. Bann la dir dan Koran kot ena sa. Li dir, parski Allah inn dir, "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Demann bann ki ena konesans si to pa kone. Li dir, Allah inn dir mwa sa, mo al dimande. Ser frer, ser, demin konsernan computer, ale get sa ki'nn arive la. Si ou ti dir mwa met lame ladan, mo ti fer zis dwa pou mwa. Akoz mwa asiz mwa yer net. Mwa pou konpran nanye ladan, mo pran difil, met plas kot pa bizin, mo tou sote. Mo tou sote. Kifer? Mo al dimann enn dimoun ki kone ki bizin fer la. Be kifer ou pe dimande? Be Allah mem dir mwa demande. Allah dir mwa demande. Demin ou trouv mwa ena anpann lor sime nef. Mo debout pou fer de rakat deryer loto, ou krwar li pou pran? Non. Mo telefonn towing, bon, to vinn sers mwa, al kit loto, ki'nn arive, ki so problem? Be, gagn krwar sa, be Koran, Allah inn dir mwa, demann enn ki pli kone, si mo pa pe kone. Sa, ser frer. Donk, sa kalite dimoun la, li pou al rod tou la, li. Kouma Allah inn dir sa, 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 be, ena li sann fwa la. Non, to pa resi trouv li zis dan sa trwa mo la. Fas'alu ahla dhikr. Demann bann ki ena konesans, in kuntum la ta'lamun, si to pa kone. Me zot ki zot pou fer, zot pou rod dan Koran la kot inn koz pinision kabar, ser frer, bismillah. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa lanudhiqannahum min al-adhabil adna duna al-adhabil akbari la'allahum yarji'un." Sourah Sajda, ayat 21. Nou pou fer zot gout enn pinision disi ba. Adna, duna al-adhabil akbar. Pa sa gran pinision la, afin ki zot retourne. Parfwa, ou fini fer enn pese ant twa ek Allah, zis sa fer fatig ou latet la. Dir kouma ou rant lakaz, ou kogne. Oubien kouma ou soz la, kouma ou bwar, Fini bril lalang. Mo al realize, get sa, get Allah ki fer mwa la, hein. Mo fek fer sa aksion la, la. Toutswit, li fer mwa rapel, sa ki fer la pa bon. Lakoz sa, mo ena tous twa. Adna, pli feb ki ena sa. Douna al-adab al-akbar, pa gran pinision la sa. Retourne aster, retourne. Get sa ayat la. Ser frer, ser, pou mo explik ou sa ayat la, mo pou retourn bann ki ena pli bon liniversite ki ena. Pli bon liniversite se kwa? Oxford, Harvard, Cambridge. Pli bon liniversite se Leprofet sallallahu alayhi wa sallam so lekol. So bann zelev se kisannla? Bann sahaba. Ibn Abbas radiyallahu anhu dir, "Juz'un minhu fid dunya, wan nasibul akbar minhu fil qabr, wal adabul akbar huwa adabu jahannam." Ibn Abbas radiyallahu anhu dir, enn parti dan dunya, e le gran parti dan kabar, e pli gran se pinision lanfer. Ibn Abbas radiyallahu anhu, selwi ki so mama vinn avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Ya Rasulallah, fer dua pou mo garson." Rasul sallallahu alayhi wa sallam get Ibn Abbas, li dir, "Allahumma allimhu ta'wil." O Allah, ansegn at-ta'wil. Ta'wil se kwa? Sa ki nou trouve devan nou la, lexplikasion ayat Koran. Get sa ki fer dua pou li. Azordi, get li pe explik nou. Nou kit so parol, nou pran enn ki bien intelizan an lan 2017. Ki ou dir? Sa ki pou fer sa la. Nou kit Ibn Abbas radiyallahu anhu so parol, nou pran enn kikenn ki linn bien konpran din an 2017. Ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa haqa bi ali Fir'aun su'ul adabun nar yu'raduna 'alayha ghuduwwan wa 'ashiyya, wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala Fir'aun ashadda al-adab." Enn move pinision ki anserkle lezion de Faraon. So bann konpagnon tou ansam la, enn dife ki expoze a bann la sak matin e swar. E zour Kiyama, pou dir avek bann anz, fer zot rant dan le pli dir satiman. Konpran ayat la. Zour Kiyama, li pou rant dan sa ki pli dir. Faraon lor later, eski li gagn pinision li, oubien li pini bann la? Be kot sa li bizin pe gagn pinision la, pou zour Kiyama li rant dan sa ki pli dir? Nou fini konpran. Nou redir li, ser frer, ser, si Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa yawma taqumu as-sa'a adkhilu ala Fir'aun ashadda al-adab." Allah subhanahu wa ta'ala, zour Kiyama, pou dir, pran Faraon, e pas, kan vedir ali isi, se pa lafami, se tou bann ki swiv li. Pran zot, fer zot rant dan pli dir pinision. Si zour Kiyama ki li pe rant dan pinision pli dir, lor later, difikilte ki li gagne, se li nwaye. Be Faraon, kot sa to pe gagn pinision la alor? Pou ki to bizin gagn sa ki pli dir zour Kiyama? Ser frer, ser, exsepte aster la kouma kot li ete. Aster la Faraon kote? So lekor, Allah prezerve. So lekor. Me selman, rekre enn lot, met so rou ladan. Kot Faraon ete? Dan lemond de Barzakh, li pe gagn pinision laba, wi, non? Sa ayat la, ser frer, ser, get Ibn Kathir, rahimahullah, ki dir lor la. Sa ayat la, se enn gran prev ki Ahl Sunnah servi pou konfirm pinision Barzakh dan kabar. Si Ibn Kathir inn dir sa parol la an 2017, kisannla ki pou kapav refit Ibn Kathir? Ibn Kathir, rahimahullah, li dir, sa se pli gran prev pou montre, ser frer, ser, ena pinision kabar. Ena ayat Koran la, wi, non? Ena ayat Koran la. Bagay la, kouma pa trouv pinision kabar dan Koran aster? Se pou sa ki Imam Ahmad, rahimahullah, li dir, "Azab al-qabr haq, la yunkiruhu illa dallun mudil." Azab al-qabr, se enn verite. Pena personn ki demanti sa, exsepte enn personn ki finn egare e li pe egar lezot. Kouma enn dimoun vinn avek ou, dir ou koumsa, kifer Allah pa'nn koz pinision kabar dan Koran? Kifer Allah pa'nn koz Dajjal dan Koran? Ser frer, ser, kit sa dimoun la trankil, pa koz ar li. Tann bien ki nou dir la, pe anrezistre, pran parol la par lord Allah, zis pou ou prezerv ou din. Kit sa kalite dimoun la ale. Li pe vinn avek ou zis pou met dout dan ou latet. Get kouma la, li pa'nn trouv pinision kabar li. Pourtan ena pinision kabar la, wi, non? Ena, ser frer. Sa bann kalite dimoun la, se bann ki, ofet, zot pa pou trouv li parski, enn, zot finn egare, ek deziem, zot pe egar lezot. Sa ki ti avek nou pou azordi, ser frer, ser. Kouma nou finn dir dan le debi, nou prezant nou exkiz pou sa ti retar ki finn arive la, me ser frer, ser, nou pran li bien. Inshallah, prosenn fwa ki nou pou zwenn, se mardi le 25 avril. Nou met li an rouz tou, parski nou kone kan pou ariv le 24, ena, demin ena leson. Ena sa, abitie, a. Pena la, lot semenn ti arive, ena leson zordi, pourtan inn ekrir an rouz la. Me sa, se bann kiksoz ki arive. Me prosenn fwa ki, inshallah, nou pou repros prese, se mardi le 25 avril. Vedir kouma nou pou gagn li? Lavey lekol inn rantre, pou nou osi rantre landime, inshallah. Lavey lekol inn rantre, apre 2 semenn avril, inshallah, pou nou osi kontigne. Apartir de la, nou vinn avek bann pinision kabar e sirtou kouma li pase ansam avek bann rouh ki finn deza ale. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله.